Aschenbecher C7. Nein, Scheissdreck. Oh. Was ja völlig? Oh, das ist scheiße. Leck, Bobby. The turn. Du. Das ist auch wirklich die scheiß Hölle. Bet. Fold. Bleh. Passt mir nicht so, du. Schnell bücken. Hallo? Tipptopp, it's nearly 5:40. Ja! Oh shit. You like cheese? Yes. Want some? Yes. I think it's Camembert. Immerhin hat er eine schöne Brille. Lass mich mal schauen, wo hat er die Vielmann? Tut mir leid, habe nichts gesehen. He? Macht er gleich 8,98. Just write you a check for those. Komm, There we are. Weißt du ja noch, was ist das? Granny Bot. Ah, das ist jetzt Granny, ja. Tut mir leid. Oh, ist auch ein bisschen weit. Uff, schwer. So. Ein bisschen Ordnung machen da. Du, Wally, sag mal. Wie viel gibt's von euch? Unter sich. Ding rausnehmen. Alles wieder auffüllen. Ja, ich werde das wieder rein tun. Ah. Ah. No cattle. Oh ja. Marihuana. Du weißt nicht so recht, woher mit deinem Geld, hä? Türmli bauen. Sonst hast du genug, oder? Emissions test on my vehicle? Noch mehr Get it Zug. Done so I can get out of this town. Das ist ein Helm. Da ist sicher noch Kopf drin. Thank you. Boah. Was ist da denn aus? Dann später noch ein Zügli. That's a call. Call. Das ist okay. Call. Wir tun den hier unter Tomaten. So. Wer sieht es nicht? Bei Milch. Ja, dass es nicht so trocken ist. Und da als das alles schon verbrannt ist, müssen wir halt schnell ein bisschen kühlen. Boah. Ja, das ist richtig geil gemacht. Ja, du, ist Fred oben. Fred oben, bist du da? Hallo! Nicht so gesprächig, der Fred. Es ist halt morgen, gell? Oh, das ist gut. Ui. Schnell aufs WC. Okay. Gar kein Scheissepapier mehr, das ist nicht gut. Ah. Ein bisschen putzen da. Trying to see the cards. That's a call. Ich habe nicht genug Wasser, das ist nicht so viel Zeug drin. Mal Seife. So. Okay. Nehmen wir. Mal noch köcherle, das Zeug. Nein, es sieht super aus. Komm, das muss auch noch rein da. Oh. Sage Röstli. Das ist ja lustig, du. Komm jetzt. Grüezi. Hello, human. Might I trouble you for some tea and crumpets? Habt ihr da CBD Tea is a drin? tradition. Ja. Ja, ihr seid herzig in dir. Tut, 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 tut. Tut, tut. Tschüss. Verdammte Scheiße. Oh. Geht's? Was hast du jetzt gemacht? Schnell schwenken. Ja, mal. Kann ich dir helfen? Hey, just opened a fresh crate of goodies. Take a look. Ja, du musst nicht so tun, als wäre nichts passiert. Das genau gesehen. Hm? Hm. Boah. Oder der Saure. Uff. We Bist du agreed. da? Wer bist The du? goal is to secure the relic, Hallo. whatever it takes. Whatever it takes. Hast du is da für eine me geile? going after the relic now that we have the vault's key. Alone. Ja, It's Camo, the Entschuldigung. one-person Ja, army. hören. Du musst einfach grad rein, das ist grad dabei. Also, komm, zu. So. Ach du Scheiße. Beta? Beta, do you read me? Leck, ist das creepy. Shit. Also jetzt brauche ich mal einen Kaffee. Ja. Das hält ja nicht aus. He. Hey, hallo. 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 Howdy, neighbor. Ah, hallo. So. Was ist, was leer ist? Lass dir etwas trinken. What's done is done. Nimm einen Schluck, beruhig dich. Ich muss gleich Feierabend machen. Ich bin besoffen. Ja, dann müssen wir aber ein bisschen schauen, dass das nicht wieder alles kaputt geht. Ich habe ein bisschen Sorge gehabt zu diesem Zeug. Ich kann nicht immer alles kaputt machen. Ich putze da. So. Raise. I have no idea, but तेरे निगाहें. What are you doing? Das super, hä? Schnell schauen, ob da alles sauber ist heute. Ja. This is a man's beard right here, buddy. Ja, da fragt mich vielleicht, aber es muss auch sein, manchmal. Ja. Ja, dann probieren wir grad noch eins. Wieso, was ist mit dir los? Siehst nicht so gesungen aus. Wow. Boah. Why take Irina away? Okay. Why fake her death? I don't understand why the Cosmo Bureau would do this. There's gotta be a reason. Beta. Can the Cosmo Bureau be trusted? Hi, great face. Schau mir jetzt so blöd an, du siehst sonst schon hässlich aus. Einfach zu wenig Wein, denke ich. Oh, das nicht auftun. Ja, hallo. Hallo? Hallo? Come on. Noch mal schauen, ob du noch da bist. Sorry. Real fruit juice. Oh Mann. To play safe. Blah. Ooh. That's right. Maybe put all in. Oh, yeah, let's go. Yeah, watch out, Wade. You're dangerous. Better get that back before you hurt yourself. Sorry. I like your style. I like your style.